Pomerci. Skujtom bele. Skujtom bele. Lahingulistes situatsioonides siis esmaseks katastroofilise verejooksu peatamiseks jäsemetes valikuks on meil Kaitseväes, Kaitseliidus olemas selline vahend nagu skutt. Ja et see asi korralikult toimiks, siis on koostöös või on loodauto osaühing teinud meile sellised seadmed, millega, mida me saame siis kasutada erinevatel õppustel. On tehtud kaks seadet, üks on klassiruumides, on olemas need seadmed, mida saame kasutada siis taktikalistel harjutustel. Ja mida see asi näitab? Näitab siis seda, kas meil skutt on korralikult peale pantud. Esimene asi, ta näitab meil siin indikaatortuledega, kas on korralikult skutt pingutatud ja seejärel, kas skutt on korralikult ka kinni pantud. Kui kustub ära üks tuli, siis on meil korralikult pingutatud skutt. Kui kustub ära kaks tuld, on meil korralikult kinnitatud skutt ning verejooks on peatatud. Mis on aparaadi puhul veel hea, on see, et kuna skutil on ka venivus, siis mingi aja tagant tuleb seda jälgida seda seadet, sest see skut laseb järgi ning tuled hakkavad uuesti põlema. Hea kontrollida, kas jaomeedikud toimivad skuti kasutamisel õigesti. Lihtne näide teise skutiga teisel jalal. Skut siis peale. Korralik eelpingutus. Skutt kinni. Nagu näete, esimene tuli on kustunud ja seejärel juba pingutame skuti. Mõlemad tuled on kustunud. Saame skuti kinni panna ja kindlasti märgime lõppu üles ka skuti panemise aja. Ja selle seadme kohta saate rohkem lugeda siis ajakirjas Kaitsekodu.